japonais. Le ronflement a pour origine une obstruction des voies aériennes supérieures. Détendus lors du sommeil, les muscles du pharynx constitués de muscles, du voile du palais et de la base de la langue peuvent causer une obstruction partielle du pharynx. Pour que les poumons demeurent bien alimentés, le flux d'air est accéléré. Les tissus relâchés vibrent, ce qui provoque le ronflement. Cette obstruction peut avoir des causes multiples, la plupart des cas sans gravité, mais le ronflement affecte surtout le partenaire de lit qui lui, en revanche, se retrouve avec une qualité de vie altérée. Dans la plupart des cas, le ronflement se produit pendant les cycles de sommeil profond et certains facteurs peuvent l'aggraver comme le surpoids. Les tissus infiltrés par la graisse contribuent au rétrécissement du pharynx. La position du sommeil, dormir sur le dos, fait que la base de la langue obstrue le passage de l'air. Le tabac, l'alcool et les calmants sont autant de facteurs qui relâchent les muscles du pharynx. La consommation excessive de chocolat, d'aliments frits et transformés qui mettent beaucoup de temps à être digérés et entraînent de ce fait des reflux gastriques. Ces maux d'estomac aggravent le ronflement et l'apnée du sommeil. La déformation nasale, la cloison nasale peut être déviée. La sinusite qui peut être d'origine infectieuse ou allergique. Le flegme, l'excès de mucosité dans la gorge ou le nez et qui obstrue la respiration par le nez. Le traitement du ronflement peut être chirurgical ou non. Cependant, il existe des méthodes tout à fait naturelles, qui permettent de mettre fin à ce désagrément et retrouver une nuit de sommeil tranquille et paisible aussi bien pour le ronfleur que pour son partenaire. À cet effet, il existe un remède naturel efficace. Il s'agit d'une préparation d'un jus anti-ronflement dont les résultats se sont avérés efficaces chez de nombreuses personnes qui l'avaient essayé. Ce jus est préparé à base de citron, de carottes, de pommes et de racines de gingembre. Un jus naturel anti-ronflement. Ingrédients. Un 4 de citron, 2 carottes, 2 pommes, 1 racine de gingembre frais. Méthode de préparation. Dans un presse-agrumes, mélangez les ingrédients énumérés ci-dessus et préparez un jus ou un smoothie. Consommez ce jus 1 ou 2 heures avant d'aller dormir, d'une façon régulière. Ce jus permettra de réduire le flegme dans les narines et la gorge et éliminer ainsi le ronflement. L'efficacité de ce jus naturel réside dans les propriétés de ses ingrédients. Grâce à la teneur élevée en vitamine C qui renforce le système immunitaire, le citron amincit les liquides nasaux et nettoie les narines. Cependant, nous déconseillons de consommer du citron en cas de troubles rénaux et biliaires, de brûlures ou d'ulcères d'estomac. Les carottes et les pommes dégagent le nez et favorisent un sommeil réparateur. Le gingembre, anti-inflammatoire naturel, augmente la sécrétion de salive et apaise l'excès de la pression et la douleur dans la narine.
Il permet également d'expulser le mucus grâce à son action expectorante. De plus, il permet de perdre du poids en favorisant la combustion des graisses et limiter ainsi le ronflement. Cependant, le gingembre est déconseillé aux femmes enceintes, aux personnes souffrant de maladies de sang, aux diabétiques et aux personnes chétives. Il existe également des techniques de prévention pour lutter contre le ronflement. Il s'agit notamment de favoriser de meilleures habitudes de vie en évitant les repas copieux et la consommation d'alcool, surtout le soir avant de dormir. Adopter une bonne position du sommeil en utilisant, d'abord, un oreiller adéquat de bonne qualité. Ensuite soulever le haut du corps pour empêcher le relâchement des tissus au niveau du pharynx et enfin, dormir sur le côté pour dégager l'arrière de la gorge. Traiter les allergènes dans la pièce et les allergies en général pour éviter la congestion nasale. Utiliser un décongestionnant nasal en cas d'infection. Le ronflement est inoffensif dans la plupart des cas, mais si vous éprouvez régulièrement une respiration interrompue pouvant causer l'apnée du sommeil ou des difficultés à dormir de façon constante, vous devriez aborder la question d'un point de vue médical avec votre médecin traitant.